Where the hell am I gonna carry this? Ja, Kumpel, lot mi durch. So, jetzt mache mer. 3 Minuten. Eine Camper nochmal rumfahren, oder? Meinen Krempel umbringen. Some folks out there could still use your help. Oh Gott, nicht schon wieder. Jetzt rennt wieder der Schlummer. Food. Na, Freunde, bin fort. Genug geplagt. Da werd ich grad mal schnell umsausen. Meinen Krempel abliefern. Jetzt, Mann, haben wir noch 14 Personen in der Basis. Ja, bin ich ja grad schon, wo ich hingefahren bin. Ich Depp. Bin da rum. Things are starting to sound pretty urgent. I don't know how long our friends can hold out. And time's not exactly on our side, if you know what I mean. Komplett verkehrt abgebogen. Aber nicht verzagen, wir kürzen ab. Wir sind da ein professioneller Abkürzer. Construction complete. So, das Gewächshaus ist abgeschlossen. Immerhin. Wenigstens ein kleiner Erfolg. Wenn wir schon zwei Verluste hinnehmen müssen haben. Da war wieder der Big Boy. Dieses Schwein. Alter, du lieber Gott, wir haben's. Wir sind herum. How's it going? Lots of Zeds, right? Found this while I was out. Meine Ressourcen, ich hab's gerettet. So grad noch. You know, stuff. Things are starting to sound pretty urgent. I don't know how long our friends can hold out. Do what you can. So, Bevölkerung haben wir 14. Pass auf, Granatwerfer brauch ich erstmal nimmer, oder? We're all ready to go. Just waiting on you. Dann gönne mer noch zwo von dene. Ich glaab, Munition brauch ich nimmer so viel. Geschichte, weggelaufen. Die Mauer. Verlasse Trumbull Valley. Ja, ich mag mal behaupten, wir sind am Ende, oder? Kann des sei? Net die letzte Mission? Schon, oder? Dann müsste man das Spiel beendet haben. Wenn wir Glück haben. Da stehen sie noch vor der Tür, die Rotzleffin. Oh. Scheiße. I got nothing left. So, ich bräuchte noch mal ein Fahrzeug. Und es geht. Looks like the moment's passed. Eine da. Hang on. I've got a transmission coming in, I think. Hey, dann sagen wir, wir machen uns aus dem Staub. Use some help. Sounds like they're in a bad spot. Might want to offer them a hand. Here's the location. So, ich vermute mal, der sprengt uns grad die Mauer. Und dann hätten wir's. Endgültig. Die remmen ab. Sauber. Freunde, bin da. Und bereit zum Flüchten. Hab die Schnauze voll von den Zombies. Los her. Ein Volksaufstand, oder wie? Lilly, die is auch da. Wart die noch was? Die weiß nix. Aber der Tan. Okay, this is it. Needless to say, this kind of explosion's gonna raise seven different kinds of hell, so if you've got any unfinished business, now's the time. Und wir flüchten mit der Cameron, mit der Maya Torres und der Lilly. Natürlich Jerzy, der Idiot. Ab geht's. All right, I'm gonna set the charges. Cover my ass. I'm guessing nobody else here knows how to set blasting charges, so they'll actually take down the barricade without collapsing the pass. Beschütze Sergeant Tan. Der is auch noch. Ja, da hab ich ehrlich gesagt gar nicht so viel mitgenommen. Zu meinem Bedauern. Du, so, Sergeant Tan. Brauchst du lang? Sehr fix. Vierte wurde. Da hinten kommen alle hergerannt. Hey, you got a little on you. Der kommt aa noch daher. Trifft die gut. Oh Gott, der schafft mich. Oder nix. Ein Schlamassel. Wie schaut denn aus? Er lugt grad noch. So, die haben sich beide verabschiedet. Gott sei Dank. Ja, Tan, wirf die Schicker. Schön langsam geht mir die Munition aus. Rasselnder Husten, ja, so mal. Halt bloß zusammen, gell? That's it. Charges set. Go, go, go! Everybody clear? Okay. Fire in the hole! Well. Oh Gott, schön. What happened? Die Amateur. Let me put it in technical terms. No boom. Must be a problem with the detonator. Keep these assholes off me while I go check. Beschütze Sergeant Tan. Schon wieder. Du, so mal, ja, gib dir Munition. Irgendwo. Schaut nix aus. Heads up. We got. Der Tobsüchtige. Der, wenn mich der erwischt, dann bin ich fertig. Trouble on the right flank. Alter, letzte Medikit. Spot me! Cover me! Well, ladies and gentlemen, we are royally screwed. The detonator's shot, or else the receiver is. Bottom line, there's no way to blow this thing from a safe distance. Can't we just shoot it and set it off that way? What is this, an action movie? This is C4 we're talking about here. You can light it on fire and it won't go off. It only detonates if you hit it with an electrical current. So what? We're trapped? Well, unless somebody walks up to the bomb, rips the electrical leads out of the detonator, and jams them into the charge by hand, yeah. I'll do it. What? I'll set it off. No, you can't. Look, I'm living on borrowed time as it is. It's not like anyone's still making the meds I need, right? Please. I'd rather go out like this than lying delirious in a bed somewhere. Sorry, kid. If we're going by who's dying first, I got you beat by at least a few months. Besides, you wouldn't even know which end of the wire to strip. You sure about this? Christ, no. I want to live. But, well, since that's not looking too likely, I might as well be the guy you tell your grandkids about. Hey, you assholes better build a statue of me. Ja, pass auf. Er opfert sich. Für das Wohl der Gemeinschaft. Schnell weg da. Wow, da schon. Let's move! Wait. Wait a minute. Lily, we don't have time. Just a second. Ja und? Muss ich nochmal aufs Klo, oder was? What is that? I wanted to leave something behind for the people that didn't make it. Even if nobody knows what it means but us, they deserve to be remembered. Come on, Lil. Verlasse Trambull Valley. Mother of God. What do we do now? Ja, Freunde, außi da. We go to work. Wir haben Zombieland überlebt.